Koinei te reihi 124 mō ngā tama i raro iho i te 19 te pakeke, W6, 500 mita, heat 5 o te 10. Kei te ara tuatahi, Tuakau College, Te Wharekura o Maniapoto kei te ara tuarua, Manurewa High School, Te Kura o Te Kao, Te Wharekura o Mauao kei te ara tuarima, Te Kura o Matapihi kei te ara tuaono, Fairfield College kei te ara tuawhitu, ka mutu kei te ara tuawaru te kura tuarua o Rāhui Pōkeka. Ko te haki whero tērā kua rewa. Kua rewa te haki kākāriki. Kua puta te ihu o Te Ara Tuarua. Ko Te Wharekura o Maniapoto tērā. Whai ana i a rātou ko te āhua nei ko te ara tuatahi, Tuakau College. E hoe kaha ana hoki te ara tuawaru, te kura tuarua o Rāhui Pōkeka. Whakatata ana ngā waka ki ngā hurihanga. Who will enter that turn first? Ara tuatahi me te ara tuarua angling in their boat. In the far lanes too, tuawaru and tuawhitu going into their turns. Anei ko te ara tuarua. Ko te āhua nei ko te ara tuawhitu te ihu kua puta i te tuatahi, arā, ko Fairfield College. Pātata ana ki a rātou ko te āhua nei ko te ara tuatahi, Tuakau College. E ārahi ana te ara tuawhitu, heoi anō, following closely behind them, te ara tuawaru. Arā, ko te kura tuarua o Rāhui Pōkeka. Coming up to the final stretch of the race. Koia nei te wā, you need to empty the tank crossing the finish line. First is Te Ara Tuawhitu, ko Fairfield College tērā. Tuarua mai ko Te Ara Tuawaru, Te Kura Tuarua o Rāhui Pōkeka ā, ki toku nei mōhio ko te ara tuarima tērā i tuatoru, Te Wharekura o Mauao. Anei ngā toa whakaihuwaka kei te ara tuawhitu, Fairfield Tāne Whero. Ka wani kē. Anei te whakahokinga whakaaturanga. Te ara tuarua, right on the line, rātou ko te ara tuawaru. Anei ngā huringa. Going first into the turn, te ara tuatahi me te ara tuarua. But coming first out ko te ara tuawhitu. And that is the advantage, is the quick turns get you in the front most of the time. Koina te whāinga o ngā kaihoe, he tere te huringa o te waka mō ēnei reihi. Anei ngā whakaputanga o taua reihi uh, ki te ko Fairfield Tānewhero tērā i tae tuatahi, 2 miniti 32 hekona. Rāhui Pōkeka i tae tuarua, 2 miniti 33 hekonga. Ki te ara tuarima, Te Wharekura o Mauao Peanut Bro i tae tuatoru, 2 miniti 39 hekona.